Buenas, buenas, buenas mga kamers. So, ahora mga palangga, mga mamshi. So, el di atong vianda para este día ay kusi kita buttered garlic crabs or cangrejo. Prepara lang kita el di aton cangrejo, limpia con ele muy bien y el di aton mga ingrediente. So, este di mio cangrejo, una ase kita, manda lang kita kunele irbi na Sprite. So, iyo mga kamers, tausa lang iyo Sprite kunele aselaga. So, el Sprite kasi tiene el sabor parang dulce-dulce. Pero esta con ustedes, tiene también la option puede ustedes usar either el Mountain Dew or 7-Up. So, ahora, ase kita kunele pone na Sprite. So, manda lang kita kunele irbi 10 to 15 minutes. Deja kita kunele irbi hasta cambia di suyo color, quedale como orange. After that, kita ya kita kunele na fuego. Kita kunele na di suyo sabaw. So, ahora, oh, mira ustedes, orange ele. So, put aside ya kita kunele. So, bira kita konel di aton onde kita ase konel di aton sauce, di aton butter garlic. So, ya pone iyo entero mga kamers el di aton bardel butter. Kere kasi yung manadal el butter para tiene gayot ele sabor. So, ase lang kita kunele melt. At the same time, onde kita kunele ase melt, si caliente le amo alya kita gisa el garlic di aton, el di aton ahos. So, este di mio ahos mga kamers medyo mucho este, mga 3 heads este asio. Kere kasi yung kalmanada el garlic para tiene gayot ele el di suyo aroma. Pati el di su sabor sale gayot. So, ase lang kita kunele bira-bira, se como prito kunele hasta kalta cambia-cambia el color mga kamers. Pwede ya kita pone el di aton chopped onion, el di aton cebollon. Mezcla lang kita kunele mga kamers, yung gisa-gisa lang kita kunele hasta cambia también el color del di aton onion. Pwede kita saka el desired color di aton del garlic. So, kaya ele parang brown-brown mga kamers. So, that time, sale el di suyo aroma, el di suyo paka oloroso. So, esta con ustedes mga kamers, iyo kasi usa iyo aki mga ingrediente. So, este el ingrediente po niyo kasi hilig yun na spicy. So, ya kumpra iyo Tabasco sauce, spicy sauce. So, esta con ustedes, ikilaya de kahang de spicy ustedes quiere. Iyo kasi medium lang yo ya pone. Pero si quiere ustedes más pa, puede también aumenta. So, after that, pone ustedes, bira-bira lang kunele. Ase lang kunele mix-mix. So, hasta mga 1 to 2 minutes, mezcla-mezcla kunele. Na low fire heat lang ele mga kamers ha. Hindi ele, puede hacer todas el fuego para el di atong butter, hindi ay quema pronto pati el garlic di aton. So now, talia ele, pone kita kunel di aton Tabasco, puede te kita kunel pone el 1/4 lang kamers del lemon. Medyo grande kasi di mio lemon. So asi kunele sala dayon kay para el di suyo pipita di susits, hindi kay alya na di aton sauce. So kabala pone kita iusa también iyo el parsley powder. Pwede lang ustedes te kumpra mga kamers na mga supermarket. So, pone yung 2 tablespoon. After that, pone kita el 1 tablespoon of paprika. So, para mang-colorate ele mga kamers, tiyan ele color. At the same time, sarap tamin kaya este paprika pone kita na mga kusida. And then, di aton oregano. So, el oregano, parang numamucho kat mga kamers. Pwede tayong kita kunele aumenta powder pepper, black pepper. So, talia kita, yapon kita di aton mga ingrediente mga kamers. Mezcla kita man halo gat kita kunele todo. Hase kunele mezcla gayot. Siguro 2 to 3 minutes kunele man halo-halo gayot anay kunele. So while tan halo kita ali, ya asya taminyo diriti or dissolved konel di aton atuetes. Ya kumpra lang taminyo mga kamers mamasitas atuetes powder. So anyway, powder ele pero parang tiyan ele kasi mga granule adentro mga kamers. So ko sayo ya ase anay kunele dissolved na otro container with water. So poco lang mga kamers tumatamin sobra de mucho. Ase to kunele dissolve and then before to kunele pone, mansala tamin to kunele. Kay para akil mga granules di suyo mga tolondron hindi tamin kilkay alya junto na di aton sauce. So mira ustedes, tiene ele mga entero. So hindi kal dapat sige alya. So sina lang mga kamers. Mira ustedes pakilaya 2 to 3 minutes pwede ustedes bantays kunele. Depende na di atum panlasa. Kasi iyok mga kamers medyo alto un poco di mio panlasa. So, esta con ustedes prueba ustedes si falta pa ba cosa other spices puede ustedes aumenta. After that, el di mio cangrejo ya ponía yo na container. So, si cocido ya el di atun sauce. Mandalang to kunele irbi mga 3 to 5 minutes. Okay sa ele. So, pone lang kita, basya lang kita, alya na di atong kangreho. Na may mga kamers po ni aki pabanhalo na di mio kawali kasi jutay lang el di mio kawali ya usa yo kusi konel di atong sauce. So, pour lang kita insima konel crabs. So, ansina lang mga kamers para ready to serve ya ele na table. Ansina lang ka easy. The easy, ase konel buttered garlic crabs. So, ojalá mga kamers, dyan na ustedes ko saya aprende na este di mio video for today. So, please subscribe di mio YouTube channel, Marcelino's Cake and Food Package Services. And check out di among Facebook page. Please, mga kamers, man share el di amon mga videos. And manada pa kami mga videos ke man upload. So, ojalá dyan ustedes ko saya aprende este dia mga kamers el di atong bianda. So, thank you so much for watching. Please subscribe and share our videos. Thank you!